borom gwnang President, Vice President, Secretary General, Assistant Secretary General, tei chini Assam Vice President, tei Finance Secretary, Army Chief, tei Central Executive Committee ni members tongnai rokno hambai tei chibai yapharo. Teibo hambai yapharo tei chibai yapharo. O Twidua tei biyang biyang phai siya, tobo Twidua amchaini je oro tongnai rokno hambai tei chibai yapharo ani sak baithangno. Chwng to aswk kok rok rwnglaijakya. Tamo khe dophani bagwi chwng silai twilai kha, choba khailai kha. Choba khailaiwi baksa baksa ba pai sogwi phai manliya. 35 years borok tabuk tongnai rok khe 35 years kawi phailai kha chini president. Chwng khe kwchar majra khaidi kha baksa 2004, 2003, 2000 aboni simi tei phaikha. Phai phai baksa riksa phan chalokha, auto chalokha. Nok samung humung tangwi ui kwthwng rok khlaiwi chalaiwi mui kwthwng salwi tonglaijao. Borok tei bui khe stand ni bo kwrwi kha, buini mwkhango borok bolong song da borok bwthar khaikha hinwi hinjak kha. Buini bwskango bokhorok tisa kok sarakliya. Abo chwng nogo phan nok phakha hwnkhe dustbin o kagoj rok tamo tamo swijak rok phano khibi rimani. A khibijago chwng tongmani. Tabuk chini NLFT Motha yak tisai phaiwi o khibijakni no tikhlai tongo, boro ta kagoj na samung nangmani tongmo hinwi naitukmani jora. Chini pal age choba khainai rok tabuk haino kosto khai ma tongnai rok. Borokno tabuk ring phaikha tabuk borok. Chwngno bo ring phaikha tabuk. Chwng tini nang noro omtwi khe borom rijagwi kok sapainani sukya se. Tamoni hinkhe borok jora rima bai se chwng mano. Borokno bo Kaitor jora rima bai se borok phai mano. Kaitor wngkha kubui, chwng kubui bai tongkha hinkhe jeswk kunao phano tongthung, bo ongkhari phainai. Abono chwng nugo. Chwng dophani sengkrak. Dophani bagwi chwng sakno thwi rikha, kebo bwsarokno yapharwi rikha. Dophao chwng mungsa bo chini dam kwrwi wngwi tongo. Phiya ba je bororok engineer rok, officer rok wngwi rang chawi tongwi tongnai rok khe borok khe somajni borok kuchugo tongo. Dophani bagwi samung tangnai khe borok mungsa kuchuk. Abo phunugwi rina nangnai. Abono jora sopai khna hinwi ma hwna. Thutwi tirogwi uansugwi nai nai. O jagao chwng kaisa kiphilwi phai khe nama hwno. Chini jora phai khe samung tangnani bagwi. Je bororok kwthang tongkho tabukbo, tabukbo kwthang tongkho hwnkhe borokno ringwi tabuk dophani bagwi samung nangkho. Kaitor samung nangjak hwnma. Je borok thwi thangkha, tei borokno Kaitorno twlang khna hinwi ma hinai, dophani bagwi borokno aswk nangjak hwnma. Phiya ba samung kaham tangthani khe bini kebengmung kwbang wngwi tongo. Kebengmung kwrwi samung kunu jaga success wngmani kwrwi kho swngcharo. Kebengmung kwrwi samungno success khlai maya khe tongthokmani kwrwi wngo. Kebengmungno kiriya wngna nangnai. Kebengmungno mechenwi, kebengnaino mechenwi kwplai wngna nangnai. Chini dopha kwmajak, kaisini chini finance, former finance secretary salangkha. Yang or twi jorogo, yang joto bisingo hapjak. Abo simi ya, chini kanmani chumani joto kwmajak. Phiyaba Motha NLFT ni swkang TNV bo khlainai chini dophani borok rok. Borok bo samung khlaikha. Kaitor je jaga je nangjago abono khlai. Ani o tamnai khudro ani gyan bai ang uansugwi nai naimani le abono wngma. NLFT ni jora emon jora sokpaikha, o hano chwng mantwi mantwi, ha ba chwng ba kiphilwi se mankha bwle hinwi himani jora sokpaikha. Aboni o upla kaphla wngkha tongnai rok. Phiya ba kaisa usulai thangwi. Tamo bagwi hwnba chukya ni bagwi. Kaitor naiya. NLD Motha ang kwrwi wng thangkha hwnkhe dophani bagwi phaikha kaisa bubagra. Kaitor bubagra no tubui phaikha. Dophani bagwi. Tamo khe Kaitor chwngno khibiya. Nwng tongmung poito bai khai chwng tongmung Kaitorno suri khe Kaitorni bisingtwi kubui bai khe tongkha hwnkhe Kaitor chubao. Twi ganani, twi kinarni buphang hai se yongnai hinwi sao Elembak. Satung wngwi phano bo buphang thwi glak, kwlai kwrai glak, twi manwi tongmani bagwi. Chwng Kaitorno sini tongmani bai Kaitor chwngno sujra tisakha. Aguli rogo age chwng sabo uansuk chini borok tongwi mano hinwi. Chwng college o porima jaga rogo aguli tongna jaga kwrwi chini. Kamini borok thangkha mwnwi jaga wngwi tongo. Tabuk bahai wngkha o jaga o. Chwng kiphilwi mankha hai se. Chwng kokbo kiphilwi mankha, chini tongthai kiphilwi mankha, chwng jotono kiphilwi twrwk twrwk manwi tongo. Age khe chwng analyze khaina rwngya, uansukna rwngya bagwi se chwng siya chini tamo tamo kha mankha. Tabuk kiphilwi manmani jora, chini manthaino chwng sanani jora. Chwng manwi phai. Boni bagwino kha thwinani kok ya. Chwng tei kwma laiya. Abo NLFT Mothano samung dagi kha, norok aro kolomno tongya choli kha, silai twiya nangliya norok, norok phai sidi. Phai kha tabuk. Tabuk oro chamnani jora thangbai kha. Borokni bokhorogo uansuknani phan rikha. Borokno Kaitor uansuk ya khe, borok uansuk maya. Lekha kwrwng phano tongo. Chini hao lekha kwrwng MA pass, BA pass tongo, doctor, engineer tongo kwbangma. Borokni thani o bwkha bo kwrwi, borok aram khe tongnani amtwi tongo. Hwnkhe tamo dorkar nang sala tabuk borok rang 250 koti tubui phaikha. 250 koti tubui phaiwi o jaga rang borok 250 koti ni hwnkhe jono 3-4 koti khlai twi tong borok chai tong man hai se. Phiya ba borok hai hwnya bwla o jaga o. Naituk kha tabuk age sabo sabo dukhu mankha, bwsa bwtwi thwijakha sabo. Dophani bagwi kubui kubui choba khlaikha sabo. Naitugwi kisa swngda chwng chubai mano dophani bagwi khlaikha ba. Chwng simino o jaga chakha khe bahai wngnai hinwi. Boni bagwino kha kuphur bai chwngbo ma lamsok. Chwng ma chuba thai. Chwng tumung borokno chubaya hwnkhe chwng jaya. Tamni hwnkhe kubui twi phaimani jorao chwng yachakna rwngya khe chwng. Haini bagwino chwng o jagao thansani boya, bo thansani kok sai tongphaikha tabuk. Norok phai sidi. Chwng je mama jora twi phano norok chuba lai suman. Dophani bagwi chwng teibo samung tang lai suman. Haini bagwino chwng Kaitorni bisingtwi, kubuini bisingtwi chwng tongna nango. Tei kaisa ang sana muchungo, kebengmungni bisingo khe obono. Taisingo chwng himwi phaimani puila starting o media ni borok swngmani. Original hinwi original. Original tamono hwn ang kisa ang clarification nanai. Original wngkha Ingreji word se. Ang bo ma swngkha abo original bo tamo bahai khe original hwnkha. Bo to age chwng NLT swnamani jora kwrwi. NLT swnamma jora to chwng si. Bo biyang original phaikha. Ulo ang nai, khobor nai nai ma. Noyon Basi, Noyon Basi chini Mothani bo dol kagwi thangwi bo Noyon Basi ni si bodol bo hwnwi ang boni bagwi no original hwnwi. Hwnkhe bono no swngdi, nwng bor mothani original. Boroni establish boswk tarini simi achaimani swngkha hwnwi si. Hwnkhe o original hwnkhe no original hwnwi to phai. Boni bagwino yaphang busu siyaui media rokno bo ang sana nai. Norok media rok abono torina nangya. Media rok bono sichakai swngsidi je nwng original biyangni original abo. Abhai rokno twiwi taisa kok media rogo, YouTube rogo phaikha hwnkhe buibo puzzle wng thangkha, borok omo tamo bono original hwnkhe bo se original hwnlai. Ani bagwi chini Secretary General tabo chini takhuk Upen bo ma sao kaisa meeting o sakha, mother organization. Bo original hinmani mother hinma sajakha. Tamo hinkhe buma aroni sorkari khaimani ba bini abono NLFT ni yaphang buma wngkha tabuk je tongnai NLFT ma. Hwnkhe ang o meeting ni bisingtwi koina muchungo je thwinai rok dophani bagwi bo langma ri thangkha. Thwi riya hwnkhe chwng maya. Thwi rina nango. Thwi kwtharni thwi hwnkhe samung nango. Chwng chini borokrok phone tano, tok ratharo, tam bagwi ba hamari manthung. O thwi, thwi bai si bai. Thik abaino borok bahaino thwini bisingtwi chwng jodi mankha kha, man, man. Haini bagwi je borok thwi thangnai rokni mungwi chwng memory khlaiwi Shohid Minar ba aphai rok phano khlainani borok chongwi tongo. Bono jagao je tini sab sab thwikha hinwi je record nangma rok belai ang chajakha ebong tongthok kha. Abo hai narwknani nango. Ba tongkha khe norok borokno joma rina nangthung. Tai kaisa ang sana naio, norok jotono uansugwi naidi, NLFT motha Tripura hao achaiya hwnkhe bahai wngkhamon. NLFT motha Tripura hao achaiwi tamo tamo khlaikha. Abo tongmungno uansugwi chwng khatao swiwi point to point tongmung chwng uansugwi nai naikha hwnkhe kwbangma mananai. A jora sokphaikha tabuk bukhuk phiyoknani. Chini takhuk bosong salangmani. Abo kubui. Tabuk norok bukhuk phiyok sidi. Norok engineer, norok officer khlai, norok tamo khlaikha hani bagwi? Dophani bagwi tamo khlaikha norok? Chwng NLFT khai chwng tamo khlaikha? Abo tongmung norok uansugwi nai naikhe norok sanani phan mannai, mannai. Tai chwng sio, bukhuk bai to chwng agi bo salai jotono sio. Chwng thansa tongkha khe mannai. Thansa tongkha khe jotono mano hinwi sao. Phiyaba samung hamyani bagwi thansa ya. Samung hamyani bagwi thansa khlaikha khe bo samung chaya wngnai hai se. Samung kaham bagwi thansa wngkha abo kaham. Thansa sabo khlainai, ojama rok khlainai. Je torch twinai rok, torch bearer, oro lama himnani hwnkhe torch twina nango. Torch twinai rok bwskang eba kok kwchar, jephano bo lama thik khe twiya khe lama koronai. Haini bagwino abono lama NLFT motha abo twi dulwi tongnai rok, borokni uansukma, borokni tabuk phaidrwk, borokni je, borokno jeswk je bui priority rwo, borok jeswk kok sai mano, chwng manainai, ma chubalai. Tini ang o malaimani panda, tini chini pal choba khai phainai rok kwbangma malaikha. Malaikhe bwkha tongthogo. Bwkha tongthogo khe bwkha kwlwi phai khe se. Tamoni hinkhe age thansa chai phailaimani rok, samung tang phailaimani rok, himani rok. Boni bagwino muitu mankhe tamo hai wng phaio. Kaitor chubathung chwngno teibo, Kaitor chwngno phan rwthung. Aswkno wngthung, jotono hambai.